You can put your video and you can go on. I want to welcome everybody back to our second presentation. Quiero darles la bienvenida a todos de vuelta a la segunda presentación. Let's open with a word of prayer. Vamos a empezar con una palabra de oración. Dear Lord, we thank you Dios, te agradecemos for your continued watch care and your goodness towards us por tu continuo cuidado y para con nosotros as we continue to explore our relationship with you mientras seguimos explorando la relación contigo, with one another con el uno y con el otro, and how we relate to our environment. y cómo nos relacionamos con el ambiente. Bless us Bendecinos in our weakness and our frailty, en nuestra fragilidad y nuestra debilidad, in our ignorance. en nuestra ignorancia. We know that you can't overlook these things, Sabemos que no podés pasar por alto estas cosas, but you have a special way of taking care of us through these difficult periods. pero tenés una forma de cuidar de nosotros en estos periodos difíciles. Help each of us. Ayúdanos a cada uno. Help me Ayúdame a mí to afford the grace to others para ofrecerle la gracia a los demás that you give to me. que me das vos a mí. In Jesus' name, amen. En el nombre de Jesús. Amén. I had a couple of questions. Recibí un par de preguntas. Some of them are related to our study and some of them are not. Algunas están relacionadas a nuestro estudio y otras no. Question one. La pregunta 1. This relates to a previous study that I did Esto tiene relación con un estudio que hice previamente about the environment. acerca del medio ambiente. This was in Slovakia in July. Creo que fue en Eslovaquia en julio. And it's dealing with the change of environment. Y tenía que ver con el cambio en el ambiente. Question is, La pregunta es la was siguiente. it optional or necessary for God to change the environment after sin? ¿Era opcional o era necesario para que Dios cambiara el medio ambiente después del pecado? Let's see, we get a collective answer. Put your hands up if you think it was necessary for the environment to Levanten la change. mano aquellas personas que piensen que era necesario que haya un cambio en el medio ambiente. And put your hands up if it was unnecessary. Levanten la mano los que piensen que fue innecesario. So everybody says here in our group, it was necessary for the environment to change after sin occurred. Acá en nuestro grupo, la gente que está presente dice que era necesario que hubiera un cambio. So the answer is yes, Así que la respuesta es que it sí, was necessary. era necesario. So we're all in agreement with that. Todos estamos de acuerdo con esto. So a related question that I'm going to ask Una pregunta que está relacionada, que la voy a hacer yo, why? es ¿por qué?
Why change the environment? ¿Por qué cambiar el medio ambiente? If plants can suffer, Si las plantas pueden sufrir, we know that they perhaps don't have a consciousness, sabemos que no tienen quizás una conciencia, but if you're a gardener or you study nature, pero si sos jardinera o estudias la naturaleza, you know that plants react to stress. sabes que las plantas tienen una respuesta al estrés. So they have an awareness of their surroundings. Así que tienen un sentido de lo que So las rodea. plants suffer. Así que las plantas sufren. We certainly know that animals suffer, Tenemos certeza de que los animales sufren, which is what we will call the environment. es a lo que le llamamos el ambiente. All that pain and suffering that's brought upon the environment because humans sinned. Todo ese dolor y sufrimiento que sufre el ambiente es porque los seres humanos pecaron. Why? ¿Por qué? Adjustment. Adjustment. Adjustment Adaptación, for whom? ajuste para quién. So Manuel said adjustment for the humans. Ajuste para los humanos. Although they were not infinite beings, they were conditional. After sin, they become finite. And so they were not suited permanent for a permanent environment, for an eternal Okay. environment. It was for the humans. So I'll leave that point there. Chrissy? Fue para las personas. Will help us change and grow, like it would for a plant. You stress the plant out by trimming it and it grows better. Re-explain what you just said. I understand the analogy of the stressing plants. So the environment is changed to its detriment. And why? Help us El grow. ambiente cambió en detrimento propio. ¿Por qué motivo? So the environment changes Cambió el ambiente to help and aid human beings. para ayudar o asistir a los seres humanos. To do what? Help them. ¿Para qué? ¿Para ayudarlos a qué? Ellen might say that it was to keep them from getting into trouble. So Christine says it's to help humans to keep out of trouble. Dijo Christine de que era para ayudar a los seres humanos a que no caigan en problemas. I won't ask you how and why, but it's an interesting point to keep us out of trouble. Lena? Es un punto interesante, no voy a preguntar ni por qué ni cómo. Go ahead. To contain the damage. So Lena said to contain the damage. Elaine dice para contener el daño. Can you define containment? The geography of containment? ¿Podrías definir la geografía de la contención del daño? So Lena says the environment changed to contain the damage to Earth. El ambiente cambió para contener el daño que sufre la Tierra. Not damage to earth, but damage Yes, contain the damage within the sphere of the Earth. from the universe. Yes, that's right. And what was the damage that you're ¿Cuál fue el containing? daño que está siendo contenido? People don't believe that long.
To not perpetuate, say, not to say, to not perpetuate, but to not. Tell me what the damage was that's going to be contained. Decime cuál fue el daño que tiene que ser contenido. So human beings have now become dangerous. Los seres humanos ahora se han convertido en algo and they're gonna be peligroso contained on the earth. y van a ser contenidos en la tierra. I express that satisfactorily. ¿Lo dije bien? On a scale of 1 to 10 of importance, En la escala del 1 al 10, en la importancia, no, not 1 to 10, 0 to 1, vamos a decir de 0 a 1, scale of importance, 0 to 1. Where do humans rank? ¿dónde están los humanos? De 0 a 1 en importancia. Just say, where would they rank? With that? No, on a scale of 0 to 1. We've just described. Go ahead, translate. Acabamos de describir esto y del 0 al 1, Follow along ¿cuál with the es la questions. escala de importancia que tienen los seres humanos? The environment was changed for human beings. We agree with that. El ambiente cambió para los seres humanos, en eso estamos de acuerdo. Environment includes plants and animals. El ambiente incluye las plantas y los animales. It was necessary. Era algo necesario. What's the purpose of it all? ¿Cuál es el propósito de todo esto? We'll put the answer. Oops. Vamos a poner la respuesta. To help humans. Para ayudar a los humanos. We're okay with that answer? So now I'm asking, Ahora voy a preguntar, on the scale of en una escala 0 to 1, de 0 al 1, where are humans? ¿dónde se encuentran las personas? Okay, humans are here, Acá están los humanos. and what value do animals have? ¿Y qué valor tienen los animales? Where do we get 0.5 from? ¿De dónde sacamos 0,5? Alguien dijo Because you've 0,5. got biases, Porque tenés sesgos and you don't want to say what's so obvious. y no querés decir lo que es tan obvio. I know for animal lovers or gardeners, Sé que para las personas que aman a los animales o aman la jardinería, or people who love the environment, las personas que aman el ambiente, that this is a difficult saying. esto es algo difícil de escuchar. The question is it a true saying? ¿Es algo verdadero esto? ¿Este dicho? ¿Es algo está All correcto? these created beings, plants Todos and animals, todos los seres creados, las plantas y los animales, who did nothing wrong, que no hicieron nada malo, they've all been changed cambiaron for one purpose: por un solo propósito, to serve human beings. cambiaron para servir a la raza humana. And how fair is that? ¿Y cuán justo es esto? How fair is that? ¿Es justo esto? If you say it's not fair, God designed this, God's doing all of this, so God's not fair. Si decís que no es justo, Dios lo diseñó y Dios lo está haciendo. Entonces estás diciendo de que Dios Just no so es that you know justo. what you're saying if you say it's not fair.
Solo para aclarar, ¿qué estarías diciendo si dirías que es fair is algo it? que es injusto? ¿Es justo esto? Very fair. Es muy How justo. reasonable is it? ¿Es razonable? Very reasonable. Es muy Because razonable, God's doing it. porque Dios lo hizo. Isn't God a reasonable person? ¿No es Dios una persona razonable? Lena. Okay, so Lena says perhaps it's not to help humans. Entonces Elena dice que capaz no era para ayudar a los humanos. The environment changed. Do you agree with that? Cambió el ambiente. ¿En eso estás de acuerdo? God changed it. Do you agree with that? Y Dios lo cambió al ambiente. ¿Estás de acuerdo con eso? It didn't change by itself. No cambió solo. So Lena agrees with all of those things. En eso estás de acuerdo. So the answer to question 2 is what? La respuesta a la pregunta 2 es ¿cuál? To help animals Fue para ayudar a los animales and plants. y a las plantas. We've already got the humans. Ya pusimos humanos. So human sin El ser humano pecó and animals now are going to change. y los animales van a cambiar. And how does that help them ¿Y cómo los ayuda esto a ellos? to be subjugated, murdered, violated? Ser subyugados, ser asesinados, To feel cold? tienen frío. Okay, I put a question mark there then. Voy a poner un signo de pregunta. So the question was it optional or necessary for God to change the environment? Everybody says it was necessary. ¿Era necesario o era opcional que cambiara el medio ambiente? Todos estuvieron de acuerdo de que era necesario. And I assume we mean that it's necessary for humans. Y asumo de que dijimos que era necesario para la raza humana. And everything gets dragged through the mire because of us. Y todo es arrastrado por culpa nuestra. And as the Bible says, I think in King James, all creation groaneth. Toda la creación gruñe o gime, como dice la Biblia. Eva, you had your hand up? Oh, no, I just wanted to double check and when you said it's not as fair and reasonable. Okay, so do you agree that God is fair and reasonable? ¿Estás de acuerdo con que Dios es justo y razonable? Everybody said yes to that question. Todos dijeron que sí a la pregunta esta. Put your hands up if you were lying. Levante la mano la persona que esté mintiendo. When you look at your pet. Cuando miras a tu mascota, When you we watch some documentary about cuando miras algún Troll documental Division, acerca whatever it is, or safaris. de los safaris o algo de pesca. No one's going to put their hand up that they were lying. Okay. It's hard. Kathy said it's hard to watch, but my question is it hard to lie? Es difícil de ver, pero mi pregunta ¿es difícil mentir? Is it hard to stomach what God did? ¿Es difícil estar choqueado por lo que hizo Dios? Alyssa. So is it possible that animals and plants in the environment are also a part of restoration? So for this question to be correct. So the question is it possible that animals and plants are going to be restored through all of this? ¿Es posible
que los animales y las plantas vayan a ser restaurados en todo esto? What's the question that, I don't know if you know the word flummox or disturbs people ¿Cuál es la pregunta que le molesta a la gente when it comes to people like us? Us not, us crazy people. con- cuando se trata de gente como nosotros, gente Who loca, say that God is fair and que dicen reasonable. que Dios es justo y es una It's the persona question that comes up razonable? over and over again. ¿Cuál es la pregunta que surge una y otra vez? So Kathy said is why there's so much suffering. Katy dice que esta es la razón por la que hay tanto sufrimiento And Christine's going to refine that and say, Why does God y allow it? Cristi why does God allow it? va a decir por qué Dios lo permite. It's much worse than that. Es peor que eso. It's the suffering of the innocent, not the guilty. Es el sufrimiento de los inocentes, no de los culpables. So if you knew that, Alyssa, Si sabías esto, Alisa, those animals and plants were the innocent. esos animales y esas plantas eran inocentes. So you don't mind. So this said it depends. Alisa dijo que depende. Those humans are scoffing down apples. Esos humanos están And what levantando did that poor manzanas. rabbit do? ¿Y qué hizo el What guilt pobre the rabbit conejo? have? ¿Qué culpa tenía el conejo? Not knowing God. And this said the rabbit didn't know God. Alisa dijo que el conejo no conocía a Dios. And we can all put our hand up and say we disagree with her, can't we? Y podemos levantar la mano todos y Because levantar the rabbit was well la informed mano with God, en understood God desacuerdo, perfectly well. porque el conejo conocía y entendía a Dios de manera In perfecta rabbit world. en el mundo de los conejos. And so was the grass and the trees. También el pasto y los árboles. There weren't any innocent people. Oh, not at that time. I'm thinking later. Okay. The environment changes at that moment when 100% of the human race goes crazy. El medio ambiente cambió en ese punto exacto de la historia Ok. en el que el 100% de la raza humana se volvió loca. We'll stick to that time. Vamos a hablar de ese periodo de tiempo. Yes, I agree. So we're all comfortable, because God's fair and reasonable, that the harming of innocence is acceptable. Estamos de acuerdo porque Dios es una persona justa y razonable de que lastimar a los inocentes es algo que es válido para un bien mayor, of the human race. para el bien mayor de la raza humana. The greater good of the human race, the suffering of innocence is acceptable. Para el bien mayor de la raza humana, el sufrimiento de los inocentes es aceptable. It's not even acceptable. No es solamente It's necessary. aceptable, es necesario. Now who's going to be honest and say they agree with that? ¿Y quién va a ser honesto y va a decir que está de acuerdo con esto? Oh, you put your hands up, you agree. Victoria, Levante you la mano agree. el que está de acuerdo, la You que agree esté de it's- acuerdo. It's necessary for innocent beings ¿Estás de acuerdo con que es necesario que seres suffer. inocentes sufran for you. por vos? Christ did it. Jesús lo hizo. Everybody agree with that argument? Christ did it? ¿Todos están de acuerdo con este argumento que Cristo sufrió? Susan doesn't agree. Susan no está de acuerdo.
Not that it's not truthful, it's correct statement. Es una declaración correcta, no es que no sea verdadera. I'm guessing you don't agree with the logic. Yeah. Ok. Me parece que no estás de acuerdo con la lógica. Christine? What's good? That I do agree. I'm not sure exactly. You don't have to comment on her. You had your own hand up for your own reason. No? Do you want to say something? Just that it's so we can all see the problems with sin. We can't see that, then sin will happen again, right? So Christine said it so that we can understand the consequences of sin. Es para que podamos entender las consecuencias del pecado, dijo Christine. So either we haven't fully processed where we're going or what we're saying, O no hemos procesado bien a dónde estamos dirigiéndonos y lo que estamos we're lying, diciendo, o estamos or mintiendo, we're really mature o somos unas personas in muy our maduras understanding of the plan of salvation. en nuestro entendimiento del plan de salvación. Because if you hear what you've just said, Porque si escuchan lo que acaban de decir, and we just spoke about some apple tree, y hablamos recién de un árbol de manzanas, if you're speaking about an apple tree, si estamos hablando de you un could árbol de equally be manzanas, speaking about a 3-month-old child también puedes estar hablando de un niño de 3 meses or a minus 3-month-old being, o un ser que tenga menos de 3 meses. and it all works the same Y funciona igual todo, because we all have to live under law, porque todos tenemos que vivir bajo la ley and the laws have to be applied in the same way. y las leyes deben ser aplicadas de la misma manera. So now God can get away with murder. It's all Así good. que ahora Dios puede salirse libre con el asesinato, está todo bien. As soon as we start focusing on a goldfish, Hasta que nos pongamos a enfocarnos en un pescadito dorado. so it may be a bit too much to do it in real time, but as you go through your day, your week, your life, think about what you're actually agreeing to. Capaz sea mucho para hacer en un solo día, pero mientras transcurras tu vida cotidiana, estas días, semanas, meses, pensá qué Because es these are esto, the qué significa challenges that esto. have confronted people who think, Porque philosophers, estos desafíos han confrontado a las personas que piensan, los filósofos, and I would say the vast majority of humanity who are essentially atheist. y a la vasta mayoría de los seres humanos que son esencialmente ateos. And they could be atheists, they don't believe in God. And I'm just going to give my own sort of quirky definition of atheism, that they fear God. Y voy a decir que no es que no conocen a Dios o no creen en Dios, sino que no le temen, But we all seem to be much more mature than that. pero nosotros parece que somos más maduras que eso. So what we're buying into is not the necessity of suffering. Lo que estamos comprando no es la necesidad del sufrimiento, It's the necessity of the suffering of the innocent. es la necesidad del sufrimiento de los inocentes For your benefit, para tu beneficio, for all you guilty people. para ustedes que son culpables. Okay, next question, unless someone's got a comment. Si nadie tiene un comentario, acepto la siguiente pregunta. So the object is to create guilt. Bidding for Guilt. So the question was, is the object to create guilt? The answer is no. ¿El objetivo de esto es crear culpa? Y la respuesta es no. Guilt isn't something you create, it's a consequence of an experience.
No, I mean, God La culpa no es algo que se crea, sino que es la consecuencia de una experiencia. create guilt in humanity, so like humanity can see sin. I understand what you meant. Ah. I'm saying you cannot create guilt. Entiendo Guilt lo que is quisiste decir, lo que yo estoy diciendo es que no se puede crear culpa. guilt is something you experience because of something that you go through. La culpa es algo que experimentás por una situación que atravesás. So I think most of us don't feel that guilty about the environment. Creo que la mayoría de nosotros no se siente tan culpable del ambiente, Guilty about the innocent. Feeling guilty about the innocent, people have trouble with. pero sentirse culpables por el sufrimiento de los inocentes, la gente tiene problemas con eso. You probably read that Adam wept, I think, over a dying leaf, I think it was. Probablemente and his hayan sorrow leído was worse than, I think, the loss of a child to a parent. I think she describes it in that kind of way. Probablemente hayan leído de que Adán estuvo muy triste y lloró cuando vio las hojas caer, y eso fue una pena incluso mayor que algunas madres sienten Next cuando mueren question. sus hijos. The great La test. siguiente pregunta, la gran prueba, Is it moral ¿es moral or prophetic? o profético? Answer? ¿Cuál es la respuesta? Someone said both. Alguien dijo ambos. Someone else said nothing. Otras So personas is the answer dijeron both? nada. ¿Será que la respuesta es dos? Personal is prophetic, therefore morals, it's prophetic being moral. I have no idea what you just said. I'm sorry. No tengo idea qué es lo que acabas de decir, te pido Is disculpas. it both or not both? ¿Es ambos o no? As the personal is political, the political is prophetic. Therefore, personal is prophetic. The political is prophetic and the personal is prophetic. Porque lo político es profético y lo personal es profético. And what's that ¿Y got to do with the moral? qué tiene que ver esto con la moral? Alyssa says Alisa dice that the moral is que lo moral personal es personal and the prophetic y que lo profético is political. es político. I don't even understand what that means. Sorry. No sé qué significa esto, discúlpame. So if we know that the personal is political, Yeah, I got that. then Sabemos que lo personal es político. now we maybe explain it differently. It's prophetic to do the right thing. Es profético hacer lo correcto, dijo Alisa. It's prophetic to do the right thing. Okay, I'm going to start with both. I don't understand. Yo Sorry. voy a decir ambos nomás porque no entiendo, disculpa. Susan was smiling. Pardon me? You smiled a minute ago. Yeah, I smiled. Yes. So do you agree with both? Yes. I hope my logic is correct. Espero que mi lógica esté For correcta. someone to say it's both, Para que alguien diga que el test es ambos, that must infer that the moral and prophetic are two different things. e infiere de alguna manera de que lo moral y lo profético son cosas separadas. If they're not,
If they're the same thing, then it couldn't be both. Si son la misma cosa, no podrían ser ambos, Just logically. lógicamente So hablando. if you agree with both, tell me Si the estás de difference acuerdo between con, morality and prophecy. Well, the only way, si estás, ¿cuál es la diferencia entre lo moral y la profecía? Go ahead. So the only way we understood what was moral to God was through the prophetic narrative. It gave us our moral compass. So Susan said the only way we understand what is moral Susan is dijo que la única forma en la que entendemos lo que es moral through prophecy. es a través de la profecía. Prophecy, yeah. So you can't understand morality without prophecy. O sea que no podés entender la moral sin la profecía. Standard. So if we took prophecy out, everybody's morality would be different. Pretty Si much. sacáramos la profecía, entonces la moral de todas las personas sería diferente. So if I said, O sea, si yo digo, don't lie, no mientas, is that morality? ¿es eso la moral? Is there a difference between ethics and morality? ¿Hay una diferencia Okay. entre la ética y You la tell me a moral? moral thing then, if lying isn't moral. Decime algo moral si no es la mentira. So the marriage union is morality. ¿La unión matrimonial tiene que ver con la moral entonces? Two people marrying, that's morality. Dos personas que se casan, ¿eso es moral? I know I'm asking you, give me a definition of morality, not a traditional view, just a definition of, I said lying is a moral issue. You said it might not be, it might be an ethical issue. Yo dije que mentir es algo moral, vos dijiste que quizás no, que sería algo ético. Entonces estoy pidiéndote que des una definición de qué es la moral o qué sería lo moral. So then I asked you to give me an example of morality. ¿Me podrías dar un ejemplo de moralidad? Right or wrong? Lo que está bien y lo que está mal. Isn't lying about right and wrong? So many shades of gray line. But No, there might be different types of lies, but a lie is not the truth. correct. Hay distintos grados de mentira, pero una mentira no es la verdad. So it would be about right and wrong, the truth or Así not que the truth. estamos hablando de lo correcto y lo incorrecto, la verdad o no, la no verdad. So if you lied, Si mentís, you would know that you've lied because you know you haven't told. sabrías que no dijiste la verdad, que has mentido. Cannot you and I know that a lie has happened outside of a prophetic event or outside of prophecy? ¿No podemos vos y yo darnos cuenta de que ha ocurrido una mentira fuera de un contexto de profecía? So you don't need prophecy to understand morality. Entonces no necesitamos la profecía para entender la moral. So the great test is a specific issue. I understand La that. gran prueba es un tema específico. If we separate morality from prophecy Si separamos lo profético de lo moral and we say that they're two different things, y decimos que son cosas separadas, because we said it's both, porque dijimos que son ambas, then I was trying to ask what the difference between them was. yo estaba tratando de que podamos decir cuál es la diferencia entre And it seems ambas. to me we can understand morality easily outside of prophecy.
Y a mí me parece que podemos entender la moralidad con mucha facilidad por fuera de la profecía. We could understand the great test. What do you understand the great test to be? It is very simply. ¿Qué entendés que es la gran prueba? So Decímelo de you manera say the great sencilla. test is gender. Si me decís que la gran prueba es el género. So equality is too easy. So we'll go with gender. La igualdad es muy fácil, así que vamos a ir con el género. So if you go to the golden rule, Si vamos a la regla de oro, which is found where? que la podemos encontrar en dónde? Matthew? En Mateo. First John, you don't like First John? Matthew what? I don't know. That's cheating, I can't remember. First John. Primera de Juan. Anyone else? Okay, someone check that. Alguien que chequee esto, Primera de Juan Read that, 4:21. that's the golden rule. We're going to check because none of us are sure. I was thinking it was 420. 420. Matthew 7:12. Matthew 7:12. Therefore, things whatsoever you would do, mention do unto you, do even so to them. Okay. So we got Matthew 7, verse 12. Tenemos Mateo 7, verso 12. Do unto others as you would have them do unto you. Haz con los demás lo que te gustaría que te hicieran. So, Susan, we've said gender. Susan dijo género. Whatever that meant in a particular situation, Cualquier cosa que esto podría significar en una situación particular. if you said to someone, treat this person in a particular way, a good way, Si vos decís en alguna situación, trata a esta persona de determinada their manera, más allá de su género, and they'd say, no way, not doing that. y te dicen, no, no lo voy a hacer, I'm not going to treat them properly. no voy a tratarlos apropiadamente, You would say to them, vos les dirías, go to a 2,000-year-old verse citarías un versículo que data de 2000 años and put yourself in their place. y ponete en el lugar de la otra persona And then ask yourself how you would want people to treat you. y pregúntate cómo te gustaría ser tratada o tratado por los demás And you get the right personas. answer. Y con eso vas a obtener la You respuesta passed the great correcta. test. Vas a haber pasado la gran prueba. Way outside of what's going on today. Y eso está muy por afuera de lo que está ocurriendo hoy en día. So we don't need to understand all the affairs that are going on, we'll just say in the USA, to understand morality. No tenemos que entender todo lo que está ocurriendo, por ejemplo, en Estados Unidos hoy en día para entender la moral. That was meant to be a question. More than anything. Eso es That's una my question to you. pregunta. Do we? ¿Necesitamos? No, I guess it depends on your answer. If you're going to say, well, of course not, then it's rhetorically in that sense. I'm sorry, my translators, I shouldn't do that. So it was a genuine question.
It Esta era wasn't una meant to be a pregunta genuina. statement. No se suponía que fuera una declaración. It was a compliment to you Es un halago para vos to say, I think you know what right and wrong is without reading the newspapers. que yo te diga que vos sabés qué es lo que está bien y lo que está mal sin tener que leer las noticias y los diarios. Without seeing what the Supreme Court or SCOTUS is doing, you know what's right and wrong just from that one verse. Desde ese versículo vos sabés lo que está bien y está mal sin ver los fallos de la Corte Suprema. So you don't need all this noise or paraphernalia going all around us to know what is right and wrong. Y por lo tanto no necesitas todo este ruido, toda esta parafernalia para saber qué es lo correcto y qué es lo incorrecto. The great test, is it a moral or a prophetic test? ¿El gran test es moral o es profético? The answer has to be, La respuesta tiene que ser, Susan just told us, moral. moral. It has to be a moral test. Tiene que ser una prueba moral. You have to be a clever Adventist Tenés que ser un adventista inteligente to squeeze out of the fourth commandment some kind of morality. para sacarle al cuarto mandamiento algún tipo de moralidad. And Adventists will shift and squirm, and they find it very difficult to do that. But they're not Y los honest. adventistas intentan y se esfuerzan, pero no son honestos. We've got it easy. Para nosotros es fácil. We scrap that Sabbath test Sacamos el test del sábado and we just make it a test about how you treat people. y lo hacemos un test únicamente basado en cómo tratás a las So the demás great personas. test La gran prueba is what it's entonces always been, es la que ha sido siempre, which is what? que es que A new commandment I give you, un nuevo mandamiento os doy, that you love one another. que se amen, les And we have unes a clever los people that otros, have no idea what that means, pero no tienen idea de qué significa esto. that you treat people the way Jesus treats you. Pero que trates a las demás personas como Jesús te trata a vos. And that's the golden rule, isn't it? Y esa es la regla de oro, ¿o no? It's never changed Nunca cambió all through history. en It's toda la just looked historia. different in different dispensations, if I can say it that way. Solamente la pudimos ver diferente en distintas dispensaciones, si lo queremos poner de algún modo. So the great test has to be moral. La gran prueba tiene que ser And this moral. movement has said for the last 30 plus years, no, the great test is prophetic. Y este movimiento ha dicho por los últimos 30 años, no, la prueba es profética. And is that wrong? ¿Y está equivocado eso? No, No, this movement doesn't get things wrong. porque este movimiento no erra. Go ahead. Previous presentations, I hear you saying that prophetic is morality. But morality is prophecy. Good. I like that. Sounds good if I said it. Prophecy is morality, morality is prophecy. Okay, it's La profecía es la beyond the moral y la scope of moral es our la study profecía. today to tidy up the loose ends. Se va de la bar que va a tener este estudio, poder atar todos los hilos que nos quedaron Of this important question de esta pregunta tan importante that's eluded many of us for too long. que nos ha eludido a muchos y muchas de nosotros por demasiado tiempo. So we need to understand and explain the prophetic bit, Tenemos que entender y explicar el pedacito profético, but I want us to see that the great test has to be moral. It is moral, and it's always been moral.
Lo que quiero que vean con claridad es que la gran prueba es moral, siempre ha sido moral y tiene que ser moral. And the problem that confronts Adventism Y el problema que confronta al adventismo is it's very difficult to dovetail the Sabbath into all of that. es que es muy difícil meter el sábado en el medio de todo esto. Okay, so we'll leave that question hanging. Vamos a dejar esta pregunta colgada. So I don't understand this question. Someone asked about 9/11 and clarification. No entiendo esta pregunta. Alguien preguntó sobre el 9/11 pidiendo clarificación. So I can't answer that one because I don't actually understand what the question is. Y no lo puedo responder porque realmente no entiendo cuál es la pregunta. So whoever asked that question, maybe they can ask it again. La persona que hizo esa pregunta quizás podría rehacerla. Okay, so that's all the questions that I had. Esas son todas las preguntas que yo tenía. Coming back to our discussion Volviendo a nuestra discusión that we had this morning, que teníamos esta mañana, we spoke about biases. hablamos de los sesgos. So what's a kind of a classic definition of bias? ¿Cuál es una definición clásica de sesgo? I asked you, what is a bias? Si yo te pregunto, ¿qué es un sesgo? Sorry? Preconceived idea. Idea preconcebida. Is that the right spelling? EI? Yep. So a preconceived idea, anyone else? Idea preconcebida. ¿Alguien más? Well, there's a bit more toxicity to it than that. Creo que Preconceived hay is pretty algo, neutral. creo que hay un poquito más de Prejudice, toxicidad, que es, ahí está, prejuicio, esa palabra es mejor. So we're prejudicial. Tenemos prejuicios. So is having prejudice good or bad? ¿Tener prejuicios es algo bueno o es algo malo? Depends. Depende. So is it good to be biased then? ¿Es bueno estar sesgado o sesgada entonces? Yes, it's good to be biased. Sí, Everybody es agree bueno it's good to be biased? estar sesgada y sesgado. Sorry? So depends means yes, as well as no. Depende quiere decir que sí y también que no. If you're biased and you have prejudiced, which means Si you es- have si- favoritism, Si tenés sesgos y tenés prejuicios y tenés favoritismo, are we okay with the word favoritism? ¿estamos bien con la palabra favoritismo? Yes, is that favoritism? You okay with Susan? You okay with that? The way, yeah. Are you okay with the way I spelled it or not okay with the way I spelled it? Okay, tell me how you spelled it then. ¿Lo escribí bien o no? Bueno, decime cómo se escribe. Favour. Oh, it's right. Yeah, well, the U is the British spell. What would you expect? Oh, yeah. That was your Lo bias. escribiste lo escribiste como un inglés. ¿Qué esperabas? Okay. Eso fue un sesgo tuyo. No, it was my test. Ese I'm fue not fue mi prueba. Okay. Yo no so estoy sesgado. people said bias is good. So if you've got all these biases and you say it can be good, then Si, you don't agree with equality. si tenemos todos estos sesgos y decimos que los sesgos pueden ser buenos, ¿estás de acuerdo con la igualdad? How can you have equality if you're biased? ¿Cómo podés tener igualdad si estás sesgada o sesgado? Can you? You can? So, Oh, we can and we can't.
Sorry? She might have some reasoning that I haven't thought of yet. Alyssa says you can be biased and still be a proponent of treating people equally, the same, which means no favoritism, no prejudice, no preconceived ideas, I think. Alisa dice que podés estar sesgada o sesgado, igual proponer tratar a las personas de manera justa e igualitaria, o sea, sin ideas preconcebidas, sin prejuicios y sin favoritismo. Their biases are inbuilt. Then we can recognize that they're part of us. We don't have to be ruled by them. Okay, so Alyssa is a proponent that biases are inbuilt within us. They're part of our nature. Alisa propone que los sesgos están construidos ya adentro de nuestra naturaleza, Not just nurture. no solamente que son cultivados. The problem with that El problema con eso is 99% of everything you're ever going to read disagrees with that. es que el 99% de todo lo que vayas a leer sobre el tema está en However desacuerdo con psychologists or eso. sociologists will phrase it, they'll tell you it's educated into you. Todos los psicólogos y neurólogos que puedas leer van a decirte que los sesgos son educados en nosotros y nosotras. Did it? And that being aware of your biases, I mean, we have them and being aware of them helps us to, how can I put it? To not be, Controlled by them? yes. Okay. So before we translate what Victoria said, Antes de traducir lo que dijo Victoria, she said we have biases dijo que tenemos and we sesgos need to be able to control them or manage them. y Is que that tenemos what you que said? controlarlos o manejarlos. Rid them, but I mean, if you being educated or aware of your biases, it helps in the process to, confront them. Okay, so you have biases, you need to be made aware of them, then you need to confront them. Yeah. Si tenés sesgos, tenés que tener conciencia de ellos y confrontarlos. Yeah, unlearn. Manage them. Man, Tenés que manejarlos. So I think everybody would agree with that. Creo que la mayoría estaría de acuerdo con eso, But what Alyssa said pero lo que Alisa dijo wasn't any of that. no dijo nada de eso. My question to you then, Victoria, Mi pregunta para vos, Victoria, where entonces, did the biases come from? ¿de dónde salieron los sesgos? They were learned. Alyssa, Fueron aprendidos. where did the biases come from? Alisa, ¿de dónde salieron los Some of sesgos? them, the ones you refer to. Algunos, los que a vos te referías. Do you see the difference, Victoria? De nuestros genes, dijo Alisa. Alyssa said they're part of our construction, Alisa dijo que son parte de nuestra construcción and most scientists will tell you, like 99%, that they are cultivated, educated. pero la mayor parte de los científicos te van a decir que son algo cultivado, que es parte de la educación. Well, Susan. you mentioned that we're hardwired for them. Okay. I mentioned that we're hardwired, but I want to make sure that everybody knows most social scientists disagree with that. La mayor parte de los científicos You mentioned están de acuerdo. thought about the way we organize material from infancy onwards. And we're a blank slate when we're born, like John Locke says, I think. And the input gets filed. And that's where our fast brain goes wrong.
because we file all flat surfaces of desks or stools and chairs, and anything with legs is a chair. Before long, when you file like that, so you can retrieve information, you've generalized, you've put things in groups where you form bias. Let's try and summarize what you've just said. You're born with like a blank sheet of paper. Para resumir lo que fue dicho, nacemos como una hoja And then blanca as you live your life, you populate that clean sheet of paper. You write things on it. y a medida que vas viviendo la vida, vas escribiendo cosas en esa hoja blanca. So that all sounds like the environment teaching you or training you what about how you're supposed to operate in this world. Y eso suena mucho a que el medio ambiente te explique, te enseñe cómo tenés que relacionarte con And el Alyssa mundo. says you're not born as a blank sheet of paper. Pero Alisa proponía la idea de que no naces como una hoja blanca. That's the difference. Esa es la diferencia entre las I posturas. don't have a demo piece. If I had a piece of paper, maybe I could just show you. Someone give me a piece of paper. Let me show you Si what I tuviera think un is happening. papel, si tuviera un papel les mostraría algo. A ver, voy a buscar un papel. Let me see if I can see myself properly. Okay, so this is this blank sheet of paper. Forget the lines. This is what you're born as. This is what Así Susan said. naces. Yeah. Esto es lo que dijo Susan. And as you grow up, you're going to write on this piece of paper all the different things, and it tells you like how you're supposed to function. It's like an instruction manual, how you're supposed to operate in the world. Yeah. Y acá esto se va escribiendo después y te va enseñando cómo tenés que operar en el mundo. That was like the flat surface example that you gave. Esa fue So como la I analogía que think usaste what vos. Alyssa is trying to explain is Y lo, for sure you're born with sort of no information about your environment. You don't know that. Babies aren't born with all of that information built into them. estamos seguros de que los bebés nacen sin información acerca del ambiente, But I think what Alyssa is trying to say pero creo que lo que Alisa está tratando de decir is that when you're born, you're like this. es que cuando naces te ves así. You're not a flat sheet of paper, it's crinkled. No sos creased. como una hoja que está lisa y llana, sino como que tiene marcas y And arrugas. however hard you're going to try to write onto that surface, Y cuando te esforzás para escribir en esa superficie, there's no way you're going to be able to easily write from that side of the paper across this ridge to the other. no hay forma en la que puedas lograr escribir desde esta arruga hasta la siguiente. You have things that are pre-built, pre-wired, hardwired. Tenés algunas cosas que ya están cableadas, These creases, estas arrugas, and whatever you do when you write onto that paper, onto your brain, y lo que sea que hagas cuando escribís en ese papel, en tu cerebro, you can't write cleanly. no podés escribir de manera limpia. So I know the lines are this way. Sé que las líneas están así, So maybe if I did it, maybe if I fold the paper this way. pero si doblo el papel de esta otra manera, So here you're going to write. acá van a escribir, But when you write, you can only write on this piece. Then you have to have sort of a break and skip over and write here and skip over and write there. You'll have these podés breaks that escribir are hardwired. en este pedacito y después tenés que saltar al siguiente pedacito porque hay como unos cortes ahí que está el cableado. So if you can imagine those hardwired biases as these creases,
Si te podés imaginar esos sesgos cableados, como estas arrugas en el that are papel, not undoable. You que can't fix no them. son, no es posible arreglarlas o corregirlas. And these creases have an effect that if you're aware of them, you can kind of go over this bit, skip over that blurred bit and carry on. Y estas arrugas tienen un efecto que puedes escribir en este pedacito, después saltearte la arruga y seguir en el siguiente. But it's always going to be there. Pero siempre va a estar ahí esa marquita. I'll give an example before I take your Voy a dar question. un ejemplo antes de So- aceptar la pregunta. You've probably noticed to a Probablemente se degree, hayan dado cuenta en algún grado a baby is happy in its parents' arms. More often than not, it's the mother because they breastfeed. que los bebés o las bebés están a gusto en brazos de sus padres, especialmente la Say, "Oh, madre, can I hold your porque baby?" amamanta. Y si vos le decís, puedo sostener al bebé, And the baby begins to cry when you hold it, y cuando te lo dan al bebé, empieza a llorar and you've done nothing wrong to the child. y no le hiciste nada al bebito. You try and comfort it and coo it, and it still doesn't respond well until it goes back to its mother's arms and it's happy again. Y a pesar de que tratás de darle confort y tranquilizarla, no lo lográs hasta que le devolves la beba a su mamá. Now, some babies are more sensitive to that than others. Algunos bebés, algunas bebés son más sensibles a eso que otros. But there is plenty of research out there now Hay mucha investigación que se ha hecho that has shown that this is hardwired into a child. que esto ya viene cableado así en las niñeces, Either within the womb, but definitely once they're born, tanto en el útero y definitivamente una vez que ya nacen, they either, well, I use the word imprint, or attached to their mother, to their parents. se apegan a su madre, a sus padres, And it's through sound, through smell, and through sight. a través de la vista, del oído y de, el olfato. Put the child in a different environment, I give it to someone else, and they can see, smell, and hear that it's someone else, and they become upset. Y si le pasás el bebé o la bebé a otra persona, se da cuenta por la Is that a vista, bias? el sonido y el olfato de que no es su madre. It's a Entonces bias se because siente they're incómoda. prejudiced. Eso es un sesgo, porque tienen prejuicio. But that bias, that prejudice, is hardwired into them because Y it's a protective mechanism. esto es un mecanismo que protege, They know the place of safety. conocen su lugar And they de, want to, de, like a de spring calma. or a rubber band, gravitate back to the place of safety. It's how they are designed. Es como están diseñados. Just like if at any age, if a child, a baby, touches something that's too hot, a reflex action will happen and it will take its arm back. It doesn't need to be taught that. Si un bebé toca algo que está muy caliente, va a sacar por reflejo la mano y nadie le tiene que enseñar esto. You don't have to tell a baby, don't talk to strangers and wander off. They already know not to do that. Los bebés ya saben que no tienen que irse lejos o hablar con extraños. No les tenés que decir esto. So that bias that is pre-built into a child Ese sesgo que está ya construido adentro de los if the niños, child is white, si el niño es born to blanco, white parents, nació con padres blancos with white grandparents, y abuelos blancos,
living on a white street in a white town in a white country, y viven en un país blanco, en una provincia blanca, en un barrio blanco, can you see what the problem is? ¿entendés cuál es el problema? When they're 18 or 6, 7, Cuando tengan 18 o 6 o 7 they see a black person for the first time, y vean una persona negra por primera vez, you've probably seen it on a movie or a documentary that they go to their hand and they touch their skin like this is not normal. There's something probablemente wrong. lo hayas visto en algún documental, de que van y tocan la piel de la persona y piensan, esto no es normal, esto no está Is that because bien. they're racist? ¿Y esto es por racismo? No, it's because all they have No, ever seen or known are white people. es porque todo lo que han visto o conocido son personas blancas. And what happens if you're not careful and humans are not careful, Lo que pasa, si no sos cuidadosa you have, y los seres humanos no you son have a cuidadosos built-in system y tenés construido adentro ya un sistema which is called fight, flight, or freeze, que se llama pelear, correr o which means defenderte be o frizarte. scared of unusual or strange things. Yeah? Y esto significa que vas a estar asustada de cosas extrañas o If you've ever desconocidas. seen a white people, Y si solo has visto personas blancas, how normal is it for you to be scared of someone of color? ¿cuán normal es que te asustes al ver a una persona de color? So when we speak about biases being hardwired into us, Cuando hablamos de que los sesgos están construidos adentro not nuestro, all of them are, no todos están, and most of them are weaponized. y la mayoría son usados de You don't manera, just say, oh, black people have a different skin color. no decimos que las personas negras tienen un color de piel distinto, You say they're dangerous. decimos que son peligrosos. And that fear-mongering feeds on our inbuilt natural tendencies or biases. Y esa historización que tiene el miedo como propósito se ayuda de los You can't undo cableados que tenemos inherentes, y the esto no lo built-in podemos protective deshacer. mechanism of the unknown or the unusual. No se puede deshacer los mecanismos que están diseñados para protegernos de lo que es inusual o But desconocido. as Victoria said, can't remember how she put it, you have to be informed about your biases, aware. You have to be made aware of them Tenés que estar al tanto de tus sesgos, como dijo so Victoria, you can begin to deal with them. para poder manejarlos o tratar con ellos. And the reason why I brought up that piece of paper example and about babies Y la razón por la que mencioné esto de los bebés y el papel is because in our early discussion, many of us were saying that we're sexist or racist or nationalistic because we're all educated in this bad way. y podemos decir de que somos sexistas o racistas, es porque fuimos educados de esta That manera we're bad people. errada. Que And what I seríamos want malas to personas. suggest Y lo que yo quiero sugerir is not that we aren't bad, no es que no seamos malos, but the roots of that badness, if I can put it that way, are actually pero something positive. pero la raíz de eso en realidad es algo positivo. Is it bad to be jealous ¿Es malo ser celoso or to be envious? o envidiar? So if it's wrong to be envious, Si está mal bad, ser envidiosa, es malo. where did that emotion come from? ¿De dónde surgió esa emoción? ¿De dónde Because God salió? doesn't do anything bad. Porque Dios no hace nada malo.
So that envious emotion must have come from somewhere. Y esa emoción de la envidia tiene que haber surgido de And algún if God lado. didn't create it must have been created out of thin air, which we know can't happen. Y si Dios no la creó, tiene que haber salido del aire mismo, pero sabemos que eso no ocurre. I would suggest that the Yo whole sugeriría spectrum of emotions that each of us experiences, possesses, are all there for a purpose and they all are good. que todo el espectro de emociones que tenemos y a las que podemos acceder están todas ahí y son buenas. And the roots of most of the biases which people think are ugly and despicable, the roots of them are also good. Y las raíces de todas esas cosas que a veces pensamos que son malas And when I también son say buenas. when I say good, Y cuando digo buenas, when I say good, I mean that they serve a positive purpose. me refiero a que tienen un propósito positivo Or a protective mechanism. o un mecanismo de And when protección. you can view yourself and others like that, Y cuando podés verte a vos misma y a los demás de esta manera, it gives you the ability to have better relationships, to treat people better. te da la habilidad de tener mejores relaciones y tratar mejor a las personas. Any questions or comments? ¿Alguna pregunta o comentario? Is fear an emotion? The question is fear an emotion? Me preguntan si el miedo es una emoción. I think yes. So, does God fear? Does God God- have fear? Yeah. Is that your question? Yes. ¿Dios tiene miedo? Sí, Yes. sí. If you experience fear, Si experimentás miedo vos, then the ability to experience that la habilidad que tenés de experimentar esto has also got to be part of God's nature. tiene que también ser parte de la naturaleza de Dios. Whether or not God actually experiences it in the same way that you do, Más allá de que Dios lo experimente o no de la misma manera que lo experimentás vos, is questionable, que es cuestionable, especially when you start defining how fear operates and what it is. es importante que entendamos cómo el miedo opera y qué es. Most of the time, not all of the time, La mayoría del We're af- tiempo, no todo el we're tiempo, afraid of the unknown. tenemos miedo de lo que es We're desconocido. afraid of new experiences. Tenemos miedo de las experiencias We're nuevas. afraid of the potential of getting hurt. Tenemos miedo de en potencia salir And lastimadas. without discussing God's ability to see into the future, we don't Y- even y need to sin do dis- that. Y sin discutir la capacidad que tiene Dios para ver en el futuro, porque no necesitamos hacer eso, Because God knows so much about so many things, Dios sabe tantas cosas acerca de tantas cosas, it's very hard for God to be afraid of things, I believe. que es difícil que Dios tema algo. And Yo that's why you creo. get an athlete or an experienced worker in a dangerous occupation who doesn't have fear. Y por esa razón vos podés tener atletas profesionales, personas que están entrenadas en ciertas profesiones de riesgo, que no tienen miedo. I read that God has forgiven us the spirit of fear. And also it says that perfect love casts away fear. So get confused. So you've mentioned two Bible verses. Perfect love casteth out all fear, and God hasn't given us the spirit of fear.
ha mencionado dos versículos de que el perfecto amor echa fuera el temor y que Dios no nos ha dado espíritu de miedo. If you were to take those two Bible verses and overlay them with that, with those comments that I made just before that, Si tomamos esos dos versículos y los superponemos con el comentario que hice justito antes about what produces fear, acerca de qué es lo que produce el miedo, it's things like the unknown, que es I can't remember what lo the other points I desconocido, made. Sorry? Getting or being hurt, new experiences. Yeah. The unknown, new experiences, fear of getting hurt. Sorry, I should say about getting, but the potential of getting hurt. tenemos miedo de las malas experiencias, de la potencialidad de salir lastimadas. If you can be taught about those things, Si podemos aprender acerca de estas cosas, the fear dissipates. el miedo se disipa. I think that's what those verses are saying. Creo que eso es lo que dicen estos versículos. Fear is being in a sympathetic state, and God wants to take us out of that into a parasympathetic state. El miedo es estar en un estado de activación simpática y Dios quiere que estemos en un estado de activación parasimpática. Sorry? Although God has a sympathetic state too. So That's you said that God has a sympathetic state as well as a parasympathetic state. I agree. Yes. ¿Será que Dios también tiene un sistema parasimpático así como uno simpático? Sí, estoy de acuerdo. that attribute in God. Fear. Because I sometimes fear. And it's a man, God fears the way I feel. Many people have difficulty Yeah. attributing emotions that we feel and giving them to God. Muchas personas tienen dificultades con tomar emociones que sentimos las personas y atribuírselas a But Dios. my argument has always been they have to have originated from God. Pero mi argumento siempre es el mismo, que tienen que haber tenido su origen en Dios, Because we can't create. porque nosotros no podemos crear. Did someone have their hand up here over on this side? ¿Alguien había levantado la mano por acá? Lost it, but I was just thinking that it would be difficult, with knowing. There was something that was stated earlier, and I don't know if I can bring it back to make sense, but, Okay. Yeah. Okay, I'm sorry about that. Victoria had a point, but she lost it because I rambled on too long. Victoria tenía algo para decir, pero ya se le perdió el punto porque dimos muchas vueltas. So I wanted to touch upon this issue of biases. Quería tocar el tema de los sesgos. I wanted to explain that, I guess like Alyssa, I take it a little further than most social scientists will take it. Y como dijo Alisa, yo también lo llevaría un poquito más lejos de lo que lo llevarían los científicos sociales. I'm sure you're all aware that there are things like conscious biases and unconscious biases. Estoy seguro de que la mayoría está al tanto, de que tenemos sesgos de los que estamos al tanto y sesgos que son inconscientes. And then once we start talking about biases, there's so many different types. Y una vez que empezamos a hablar de los sesgos, hay muchos diferentes. And you should all really be aware of, there's hundreds of different types of biases that they've teased out, but you should be aware of the top, 4 or 5, 6 types of biases that we all fall prey to very easily. Tendríamos que estar al tanto de los más importantes a los que podemos caerle presa más fácilmente, porque hay muchos, pero por lo menos los primeros 5 o 6. And on top of all of that, Y además de todo esto, what I wanted to add was that I think some of these biases are hardwired or pre-wired into us that you can't eradicate. quería agregar de que algunos de los sesgos están ya cableados en nuestro interior y no los podemos erradicar.
They're not just educated into you. No solamente tienen que ver con la educación que Who knows recibiste. some different types of biases? ¿Quién conoce los distintos tipos de ones that you're sesgo? aware of? Algunos que conozcan. There's implicit bias. Tell us what that means. If you're not sure, it's okay. Anyone else? ¿Alguien más? Confirmation bias. El sesgo de confirmación, por ejemplo. And what's that? ¿Cuál es esa? Sorry? The tendency of people to look for information that is the same as what they are. So you already have a belief system Todos tenemos ya un sistema de creencias or a moral compass. o alguna brújula moral. And when you enter into a new situation or you receive new information, Y cuando entras a una nueva situación o recibís nueva información, you will tend to filter that through your past experiences. vas a tender a filtrar eso a través de tus experiencias pasadas. So there's a battle going on Hay una batalla que está ocurriendo between God and Satan. entre Dios y Satanás, And when you speak about the enemy, y cuando hablamos del enemigo, you tend to refer to them as them, those people. tendemos a referirnos a ellos como And that ellos, filters all the way esas down personas. Y eso se filtra hasta abajo to the struggle that's going on right now in this country between the left and the right, the blue and the a lo red. que está pasando en este país en este momento, entre la derecha y la izquierda, lo azul y lo rojo, Because we are so convinced that we are right based upon all of our existing beliefs. porque estamos tan convencidos de que tenemos la razón basado en nuestras creencias. Whenever you hear anything from the opposition, you will automatically ignore it or discount it and say, oh, there they go again. Ni bien escuchas cualquier cosa que provenga de la oposición, vas a minimizarlo o decir, ahí empiezan de vuelta, And you're not willing to listen to them. y no tenés disposición a escucharlos. We do that in the movement Hacemos eso también en el movimiento. when we fight or struggle against Adventism or other religions. Cuando peleamos con el adventismo o contra otras religiones. Why do you say amen for? What you said, that is done in the book. No, I understand. I understand the context. My question is, why do you think it's something good? ¿Por qué pensás que es bueno eso? I ask a question. Is a pragmatic person, does a pragmatic person uses confirmation bias? I don't know. I'm inclined to say no, but I might be wrong. Me inclino a decir que no, pero capaz esté equivocado. Past experience. Based upon past experience, which give you your current belief system. Exactly, but you have an expectation. Tenemos una based on your past expectativa experiences. You have an expectation. basados en nuestras experiencias previas. Y esto And crea el sesgo do de you think that's good or confirmación. bad?
¿Y vos crees que eso es bueno o malo? It's wonderful. I think it's really dangerous. Really? Yo creo que es muy Yes. peligroso. 1888. What is the great test? Sabbath. En 1888, ¿cuál fue la gran prueba? So I think, someone said Sabbath, Alguien dijo el sábado, and I think that's an example of confirmation bias. y yo creo que ese es un ejemplo del sesgo de confirmación. I'll stop there unless someone's got a comment. ¿Alguien tiene un comentario? Okay, another one. Otro más. First impression bias. First impression. El sesgo de la primera impresión. What does that mean? ¿Qué significa eso? That your first impression about somebody or a situation anchors in your mind. So when you meet somebody for the first time or you experience something for the first time, that serves as an anchor point for all future interactions with that person or in that situation. Cuando conoces a alguien por primera vez y tenés una experiencia positiva o negativa, eso sirve como un ancla para medir todas tus interacciones posteriores. Yeah, I'm going to give one. Yo voy a dar This uno. is something that the movement is very guilty of. Y It's esto es actually, algo que el movimiento es the muy name culpable. of, it's named after somebody. Que tiene el nombre de alguien, de hecho. It's the Dunning-Kruger Es el Dunning-Kruger, bias. el sesgo de Dunning-Kruger. So I think someone said yes. Did someone say yes? Yeah. So what's this bias? ¿A qué se refiere este sesgo? The Dunning-Kruger bias or Dunning-Kruger effect. No need to whisper. The person's lack of knowledge or skill in a certain area causes them to overestimate their competence. So I'm going to simplify Alyssa's good answer. Voy a simplificar la buena respuesta que dio Alisa. People think they're cleverer than they really are. Las personas piensan que son más inteligentes de lo que en realidad son They don't fully appreciate their ignorance. y no tienen una apreciación real de su propia ignorancia. Sorry? Yeah, we don't realize. We think we're very knowledgeable in this movement and we know far less than we probably really do. En este movimiento pensamos que sabemos un montón y probablemente sabemos mucho menos de lo que pensamos que sabemos. Anything else? ¿Algo más? Come on, what about all these angels that keep flying around us? ¿Y todos estos ángeles que vuelan alrededor nuestro? And what do angels have? ¿Qué tienen los ángeles? Halo bias. Tienen What is sesgo that? What's halo bias? de halo. ¿Y qué es eso de Holier than Laura? thou. Not attitude, Es because Es una actitud de yo soy más santo que vos. it's about how you feel towards somebody, not how they feel about themselves. Tiene que ver con cómo vos percibís a los demás y cómo te sentís vos, que cómo ellos te perciben a vos. What? We are all holy. No, it's not holy. Oh, sorry, that's not, I wouldn't write that. It's not holy.
No es santo, It's halo, es aura, like a glow. So the answers that como we're un given are brillo. pretty correct. Las respuestas que dimos hasta ahora son bastante correctas, But a more refined answer would be the following. pero una respuesta más refinada sería la siguiente. And this relates back to voting. The problem with democracy is we currently have it in many countries across the world. Y esto se ata de vuelta con el tema del voto, que es uno de los problemas que tenemos con la democracia You take en a muchos países human, a alrededor del person, mundo. Que cuando tomas un humano, una persona, and they have 5 characteristics. y tienen 5 características: Kind, pleasant, rude, aggressive, whatever it might be, whatever descriptor you have for them. pueden ser Tall. agradables, rudas, altas, agresivas, cualquier descriptor que quieras usar. So the halo bias or the halo effect does what? What happens? El sesgo de el aura hace que, ¿qué ocurre ahí? Someone say something back there? The positive one would be attractive. Okay, if it's a positive one, you'll be attractive to them. Someone say Si es something. algo, si es algo positivo, vas a verte atraído What hacia ends esa up persona. happening is Lo que ocurre es lo siguiente: you get drawn or you gravitate to one characteristic of that person. te acercás por una característica de esa persona, And que es that lo que te becomes the atrae. definitive or the defining attribute of that person, and you ignore everything else. Y esa característica se convierte en la característica descriptora de la persona e ignorás las demás características que posee. So the person is clever or wise, Así que si la persona es inteligente o sabia and they're very rude, y son muy rudas and we'll just say bad manners, y tienen feos modales and good hairstyle. y tienen un buen estilo de pelo, So this is all about this bias that we spoke about before. todo esto tiene que So- ver con los sesgos que estuvimos hablando anteriormente. They have all these wonderful characteristics, Tienen todas estas características que son and you magníficas, focus on one that attracts you for some reason, and you ignore all the other ones. pero te enfocas en una que particularmente te atrae por algún motivo e ignoras las This demás is the halo características. effect. Y este es el efecto del So aura. if you pick number 1, Si elegís una, the person is clever, la persona es inteligente and then someone says, "Oh, but they're rude." y alguien dice, pero es descortés, You either dismiss it o lo minimizás or you placate the issue. o pones el You asunto, massage or manipulate the data and ignore it. manipulás los datos o lo que fuera para poder ignorar eso. So, as was just demonstrated a minute ago, we're all very familiar with the halo effect. Como fue demostrado hace un ratito, todos estamos muy familiarizados con el efecto del aura. Sorry? The opposite is the horns effect. The horns effect, which is So if there are wonderful characteristics about a person, but they're rude to you once, that's it. They're bad. They're evil. so. How do you spell that? HORNS. Okay, as it's spelled. There's the horns bias that a person También is está really nice, el sesgo de los cuernos, que cuando una persona es muy buena, caught them on a bad day once, and they were rude to you, and that's how the only way you can ever see them. pero un día los agarraste levantados con el pie izquierdo y te trataron Ok. mal y así los I ves want por to el stop resto here. del tiempo. Acá vamos a frenar
We've answered several questions today. We've spoken about the environment. Respondimos varias preguntas el día de hoy, hablamos del ambiente. Is significant because it deals with the pain of the innocent. Y esto es importante, significativo, porque trata con el dolor de los We've spoken inocentes. about the great test, Hablamos acerca de la gran that it's prueba, moral, que es moral, and that we need to understand its relationship to prophecy. y que tenemos que entender su relación con la profecía. We've touched again on biases. También hablamos de los sesgos, We spoke about various types of biases, hablamos de distintos tipos de sesgos, but the main point I wanted us to grapple with, to try to understand, pero el punto con el que yo quería que tratemos de entender, que lidiemos, to come to terms with, que podamos llegar a alguna conclusión con eso, is that some, if not most, if not all, es que la mayoría, si no es que todos, of these biases that we have on the board de estos sesgos que tenemos acá en la pizarra and the 100 plus that we haven't spoken about, y otros cientos de sesgos de los cuales no hemos hablado, that it's oversimplistic to say that these are all educated into us. es simplificar demasiado decir que todos estos sesgos fueron aprendidos mediante la That it's all educación, nurture. que todo fue cultivado. I think some, many, or all of them have their roots Yo creo que algunos o la with them being mayoría the biases. These biases have their roots in our construction, the way we were tienen su created, raíz en la forma en la que fuimos creados, en nuestra construcción, which means they were put there to serve us, to benefit us. y esto quiere decir que fueron puestos ahí para beneficiarnos, para servirnos. At the very root, it's in our nature to be biased, yes. En nuestras raíces es natural, es en nuestra naturaleza That it's not tener wrong. sesgos. No está mal, But just because we have these traits, solo porque tengamos estas características, it doesn't mean they can't be hijacked or weaponized. no quiere decir que no puedan ser tomadas por secuestro o usadas como un arma. That's what ends up happening with all of the issues that surround the subject of equality. Y eso es lo que termina pasando con todos los temas que tienen que ver con el tema de la igualdad. We're over time. Ya nos pasamos de tiempo. I've enjoyed my time together with you all, Yo disfruté mucho el tiempo que pasamos juntos, both here in California and online. tanto acá en California como online, I hope everybody has enjoyed themselves. y espero que todos hayan tenido un lindo momento. So, hand it over to yourself, or after I close with prayer. Voy a cerrar con una oración. For those who have joined us, at the end, we might swap the camera around so you can see everybody here. Y cuando terminemos vamos a dar vuelta a la cámara para que puedan ver los rostros de las personas presentes. Let's close with prayer. Oremos. Holy God, we want to thank you Dios, te agradecemos for your goodness and your mercy towards us. por tu bondad, por tu misericordia para con nosotros, As we try to understand your thought processes, mientras tratamos de entender los procesos de pensamiento que not tenés, only as you were creating us, no solo cuando nos estabas creando, but as the great controversy has progressed sino a medida que progresó la gran and you controversia. have had to make decisions. Y has tenido que tomar decisiones Which have been described as your strange work. que se han descrito como tu trabajo extraño. I know that each of us
struggles with some of the things that we hear about. Sé que muchos de nosotros tenemos dificultades con algunas de estas Some of the cosas. things that you have sanctioned. Algunas de las cosas que has sancionado vos. Help us to be honest to ourselves and to you. Ayúdanos a ser honestas y honestos con nosotros y con vos, So that in learning about you, we can learn about ourselves. para que al aprender de ti podamos aprender también de And nosotras learning about mismas. ourselves, we can learn about each other. Y que al aprender de nosotras podamos aprender los unos de los otros. I pray this for myself and for those kneeled before you. Te pido esto para mí y para todas las personas que están arrodilladas enfrente a ti. Amén.